higala. Yung kabungway o na dahon. Ano dahon ako kabungway mga higala. Giwas out sa ice. Nag-uwan na rin og ice. Look. Look my front. Look my front. Uwan og ice. Look. Uwan og ice mga higala. All my neighbor, look. All my neighbor. Nang ice ang gawas sa front. Kamunggay ang horot sa ice. Kaya rasad na kumang limpyo. Horot. Ang silingan rin tupad. Nag-snow og uwan. Nag-uwan og snow. Look my all neighbor, look. All neighbor nag-snow. Basta yung karon nag-snow na-snow. First time nindugay na ko diri sa Arizona, 13 years. Karon ko jud ko nag-snow diri sa among ipuyans. There's snow. Yes, no lang kayo. I go in the snow, baso-aso ko. First time. I'm 13 years in here in Arizona. I live here. But first time nag-uwan og snow. Nag-uwan sa kamunggay na horot og uwan og ice na horot og kamunggay pa no. It was out sa snow. Kamunggay nasin tubo na init. That's okay. Mayroon na. Hindi ako maglimpyo-limpyo na. All the neighbor. The snow. All neighbors. Snow. Look. Wow. Look. Ang silingan na rin kay snow. Sa nilihaan na yung karon. I go in the backyard. This is a front. This is a front. I go in the backyard mga higala. I go in the backyard. Wala ko kabawal sir. Di ba sinilas ko na? Kuam ni. Look. That's my sleeper. Look my backyard. Look my backyard mga higala guys, no sa daming backyard mga higala look tanan na akong backyard na mga higala guys, no guys, no mga higala gawan og snow. Look my backyard, first time lugay na ko dali sa 13 years na ko dali sa Arizona. Karon pa jud ni tabo nga nag-uwan og snow. That's first time no. Hindi na tamasawar dito sa Flagstaff may snow kaya nga kung may backyard is snow may snow. Snow. Look. Hawak kong grill guys, no sa ito hawak kong grill ice. Ada snow mga higala. Snow. Palak na rin si BG siguro. Si BG siguro natunog-tunog na rin. Snow.
Eh.